The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Vaupi ni 26 zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Marat Vam Bawl ka si. Chinram Paletwa peng ah minung an um lonak ralzaam inn pawl ah Yakhan ramkulh in a rak i ṭhialkammi pawl cu inn ngeitu senhnak hal hmasa lo le nawlnak tuah hmasa loin khua an sak kong tualchung mi nih an chim. Yakhan ramkulh in a rak i ṭhialkammi pawl cu Yakhan ralkap AA nawlpeknak in Paletwa khuapi le Sami khuapi i minung an um lonak ralzaam inn pawl ah atu bantukin an um hna tiah theih a si. Kannih inn ah cun Yakhan ramkulh Buti ṭawng lei in a rami Yakhan pawl an um. Zeiruangah dah hika hin nan um ti i kan hal hna ah ULA AA nih an um an kan fial. Anmah nawlpeknak in a ummi kan si i anmah he vai i ceih ko u an kan ti salam. Inn ngeitu nih anmah tu kan zenh cang hna tiah Palewa khuapi tualchung mi pakhat nih Kimo Media ah a chim. Inn ngeitu belkheng, hrai, puanvurh, hnipuan le chungkhar nih herhmi thilri dangdang zong anmah duh paoh in an hman. Ral kan zaam lio ah hin angki le puanvurh zong kan i ken kho lo. Thil man sung deuh cu thingkuang ah kan hman ta hna. Atu i Yakhain lei minung a rami pawl nih anmah ta zoh bakin an i zoh i duh paoh in an hman dih. Kannih zong a caan phanh tikah cun kan kir te ko lai. Atu an umtu le thil tuah ning cu Atu an umtu le thil tuah ning cu phung he aa kalhmi a si tiah Sami khuapi um tualchungmi pakhat nih a chim ve. Palewa khuapi le Sami khuapi a um tualchungmi pawl cu sac ralkap le Yakhan ralkap AA kar kahdohnak ruangah a liamcia 2023 kum khan a himnak hmun kawl in ral an zaam hna i a cheu cu Mizoram lei ah a zaammi an um i a cheu cu Yangon lei ah an zaam hna. ULAAA nih ukhruainak an kalpi hnuah sac nih vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb an thlak lengmang ruangah tualchung mi cu umnak hmun le inn hlam ngam rih loin an ralzaknak hmun cio ah an i dor rih hna tiah theih a si. India Myanmar ramri ah zalong tein kal khawhnak Free Movement Regime FMR hrawh i Ramri phihkham dingin India Central cozah timhtuahnak dohkalh dingin Mizoram Chief Minister cu Zo Reunification Organization ZORO nih an nawl. Nizan April ni 25 ah Zo Reunification Organization ZORO hruaitu pawl nih Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma cu a zung chungah a va tong in FMR le ramri phihkhamnak kongkau ah ceihmainak an ngei i hi kongah duhlonak langhter dingin an va nawl tiah theih a si. India Central cozah nih ramri phihkham dingin timhtuahnak a ngeihmi cu dohkalh in ram hnih ramri kar ah zalong tein kal khawhnak FMR system cu voidang tawn bangin tawlrelpi ding le kan hmunram le miphun caah a dih dongh tiang dirkamh le cawlcanghpi dingin Mizoram Chief Minister cu an va nawl. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma zong nih FMR system hrawh in ramri phihkham ding timhtuahnak cu Ramkulh cozah nih a herh an ti lo kong cu kong he pehtlai in Zoro hmalaknak ah bawmh le ṭangṭi dingin a rak leh hna kong Zoro nih an thanhmi ah an langhter. Mizoram ramkulh ah zatlangbu pakhat a simi Zoro cu India, Myanmar, Bangladesh ram i ṭhenṭhek i a ummi Chin Mizo Kuki phu pawl ukhruainak pakhat tangah hmunkhat ah i fonh ṭhan khawhnak dingin biatak tein aa zuammi phu an si. India Central cozah nih India Myanmar ramri phihkhami ram hnih kar zalong tein kal khawhnak FMR hrawh a timhmi kongah fakpi in a cawlcangmi cu Zoro hi an si i pehzulh in dohkalh an timh kong April 22 ni ah an cathanh chuahmi ah an langhter. India Central cozah nih April ni 15 ni ah khan Mizoram ramkulh i zatlangbu a simi Central Young Mizo Association CYMA, Mizo Zirlai Pawl MZP, Mizo Students Union MSU, Zo Reunification Organization ZORO le Mizo Hmeichhe Innsuikhawm pawl MHEP le ṭuanvo ngeitu pawl cu New Delhi khuapi ah tonbiaruahnak an ngeihpi hna i India Myanmar ramri phihkham ding timhtuahnak cu cohlan dingin le dohkalhnak tuah lo dingin an rak chimh ve hna tiah theih a si. Myanmar ram lihninh i aa rawkmi innlo pawl hi thlakhat chungah thenhfel khawh ding a si ko nain seh thilri kan ngeih lo ruangah kan dih khawh lo i kan rawhnak a si tiah mi chanchuahtu phu le lihninh hartongmi nih an chim. Kan tuah khawhmi a tam rih lo. A cheu hmanh hi kan tuah kho rih lo. Ruak hmanh hi kan kawl pah bantuk a si. A tlaumi hi atu tiang kan hmu rih hna lo i khuapi chung kan luh hin hmuhmi zong cu an um pah tiah Mandalay tualchung mi pakhat nih a chim. Sagaing khuapi zong ah hin zatuak ah pakul hrawng lawng kan thenhfel khawh rih i a cimrawhnak hmun pawl pehzulh in seh thilri he ṭha tein thenhfelnak tuah rih a hau. A tangmi a um pah rih tiah an chim. Mandalay khuapi i hotel hmunpi deuh Great Wall Hotel le hmun dangdang zongah kawl hawlnak an tuah i nihin March 26 tiang pehzulh in an tuah tiah tualchung mi nih an chim. Chanintari ramṭhen Yebiu peng Kampau Circle Minta khua hrambun sac ralkap le an kuttang i Pyitusit sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah i Pyitusit paruk an thi tiah MSRF nih nizan April 25 ni ah an thanh. Minta khua sac ralkap le Pyitusit pawl cu April ni 20 zinglei suimilam 7 hrawng ah khan tualchung hriamtlai phu he an i kap i Pyitusit paruk an thi i minung pasarih hliam an tuar tiah theih a si. Atu i kahdohnak a chuahnak hmun ah hin sac ralkap le Pyusawṭhi Pyitusit pawl an um hna i minung 40 hrawng an si. An umnak headquarters i humhimnak an laknak sakhan zong luhhnawh in kan kah tiah chimnak nawlngeitu nih a chim. Cu kahdohnak ah cun ṭangṭi phu in ralkap pathum fak tuk loin hliam an tuar i Minta khua kahdohnak ah MSRF, KBDF, ABSDF, NMSPAD, DNLA, KNU Brigade 6 le KNLA Battalion 27 hna an ṭangṭi tiah theih a si. Magway ramṭhen Salin peng ah kuankham mawṭaw pahnih telin rallam sialmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i Column Commander telin sac ralkap pakua an thih kong Bama Army Battalion 3 nih nihin April 26 ni ah thawng an thanh. A luancia April 24 ni ah Salin peng nitlak lei hmun um Wampiat khua in Aung Hlaing khua lei ah a lutmi kuankham mawṭaw telin sac ralkap 200 leng cu tualchung hriamtlai phu nih rak bawh in an kah hna i Kalam commander telin sac ralkap pakua an thi. Minung pahra leng nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu pinah kuankham mawṭaw pakhat zong Wampiat khua tiluannak kahcham an cawhmi chungah a tla i sac ralkap pawl nih an chuah lioah ṭangṭi phu nih hriamngan in an kah ṭhan hna i sac ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam kho tiah Burma Army Battalion 3 nih cun thawng an thanh. Magway ramṭhen Kammah peng Yananta sac palek sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih an lak lioah palek bawi le a kuttang palek pawl nih hriamnam kan chiah lai an ti nain an zaam kong Tayat pengkomh Battalion 4 in chimnak nawlngei Ku Myat nih a chim. Nizan April 25 zinglei suimilam 5 ah Kammah peng Tayat Kammah Pi Motor lampi kam i a ummi Kapasa 12 le Kapasa 13 kar Jenanta khua palek bawi Myattu Aung hruaimi Jenanta palek sakhan cu PDF ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah i sac kuttang pawl nih hriamnam kan chiah lai an ti caah kahdoh an ngol nain i ap duh loin an zaam tiah theih a si. Cu kahdohnak ah cun palek sakhan chungah sergeant pakhat an tlaih i G3 meithal G3 kuanbawm pathum, meithal kuan thongkhat leng, mawṭaw pahnih, motorcycle pali le ralkap hmanmi thilri tam ngai an lak. Sac palek sakhan zong cu an khangh colh tiah theih a si. Myanmar ram i a cangmi lihnin ruangah innlo rawkmi a tam i cement man hi dip khat ah thong 40 leng a si nain sac Vice Chairman Su Win nih nawl a chuah i dip khat ah chiat thong 17 lawng zuar ding in a man a khiah kong nizan April 25 ni ah Naypyidaw ah tuahmi ram pumpi harnak tawlrelnak tonbiaruahnak ah a chim. Sac Vice Chairman nih cement dip khat ah chiat thong 17 lawng in zuar ding in cement zuartu le cement sernak zung pawl a man a khiahpiak hna hnuah ramchung i cement zuarnak zung pawl zong nih tam deuh in cement chuah an i timh kong an chim ve. Atu lio cu a ṭha deuhmi cement pawl hi Yangon ah dip khat ah chiat thong 40 leng a phan i a cawtu an tam tuk caah dawr zongah cawk awk um lo ding i um lo dingin cement a har tiah theih a si. Um lo tiangin cement a har tiah theih a si. Cement hi herhning zat hmanh in kan hmu kho lo. An zuarnak man tam deuh in pek hna lawngah kan hmuh. Kan dawr zongah thilri a um ti lo i Mandalay lei lebang ah hin cun Yangon nakin a tam deuh, a man a tam deuh tiah Yangon khuapi innsaknak thilri zuartu pakhat nih a chim. State Administration Council SAC nih a man an khiah ning fak nak fak in a zuartu cement dawr 62 le dawr ngeitu pariat cu sual an phawt hna tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cungah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nikhat ni ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.